Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora fotó dekóde ibá ARA Nobi Husonor bazu Mog bagi ókkole seng goijjé dé mariyóre. Yar bade sirif bazu ibá no, aijja tó dui sair din age Nobi Huson uggúa vidiyo nelail, eçé uggúa hátiyar dóijjil diya Nobi Husone. E hátiyar ibá hoddé endilla Moge seng gorí félaiye, hoddé endilla zana giyé maramarir zoriya. Tahér ken ken óiye dé onora zani faribá. Yar bade Bangladec sáde Bormar border elakar mazé hodún Murungore maijjé buli hoór. Íinore Bangladec, Bormar midiya ye ARSA, ARSO, yar bade ar kessú ar dhoilla gorí, dhoilla gorí dahá zar. Yar bade endilla Bangladecor hókumotor torfóttu kessú gunda dahait ókkol dóijje, yar bade Mog bagir bizarar hóbor kessú asé. Te foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde aijjattú hoyek din age Januarir 11 tarikor din Mog bagi loiyóre ARA Islami Mahaz loi zibá niki maramari óil de asé, íbar malumat onora bekkúne hoi faro. Ze maramari ónor zoriya Bangladecor mazé beca beci ítarar membar ókkol dháiyoré aigil goi. E thaim mazé ARA torfóttu bout dhoilla hoil de asé maramari ba ónor zoriya kessú hoódde Mog bagi 50 zon moijjé, kessú hoódde 100 zonor uore moijjé. Bout dhoilla hoiyé zenabouk Mogor midiyattún ó inor babote bout dhoilla hoiyé, in already onora hoi faro. Te asimi mazé aijja Januarir 19 tarik cómbaror din binna Mogor midiyar mazé ekkán hóbor leikké, ze hóbor gánor mazé ítara hokkán fotó diyé, fotó diyé de eçé ek lombor mazé óilde uggúa bazu, zibá Nobi Husonor bazu leikká, Nobi Husonor nam leikká, ARA Nobi Husonor iya. Yar bade aijja tó hoyek din age zibá niki uggúa endilla Nobi Husonor vidiyo nelail de asé, 4-5 minit, hoyek sekend na vidiyo, zibá mazé hoilde añára folanar diyar mazé maramari gorir, eçé endilla Mog bagi ókkolore beca beci añára maijjí, diyan hásé hásé gáñthire kobza goijjí, hátiyar faiyí, enten hoilde uggúa vidiyo nelail de. Íbar mazé uggúa Nobi Husone guli dóijjil de, hátiyar dóri accíl de. E guli íbar siriyal nombor hísabe íbayó. Yar bade ar kessú oinno oinno hátiyar ókkol loiyóre endilla Mogor midiya ókkole endilla tiror hóla di icára goríyóre tulí diyé, bade leikké ki hoiyé. Te ítara ki hoiyé hoilé kessú beci lamba cura furi kissá leikké, añí furi kissá ín no hoiyóre baçí goríyóre hokkán hotá hoi. Ítara hoiyé de, hóde goto guzori giyé de Januarir 11 tarikor din zibá niki maramari sollé de asé, Mog bagi loiyóre, Rohingyar hátiyar dóre ARA loiyóre. Maramari íbar doran endilla Mog bagi ókkolor torfóttu hámla gorónor zoriya hóde zibá niki ARA Nobi Huson asé, Nobi Husonor gam mazé hóde, mani guli foronor zoriya íte gali óiye, gali foronor zoriya dáiye goi. Lekin dáibar somot mazé íte duror mazé dáiye goi, ítar zibá niki fucák, yunifom accíl asé, íba durot félai giyé goi. Yar bade íte zibá niki hoyek din age vidiyo nelail de asé, vidiyo íbar mazé uggúa zibá niki hátiyar dóri óri íte hotá hoil, hátiyar íbar fisóttu zibá niki siriyal nombor asé de asé, e motabek hóde guli íbayó hátiyar íba, yar bade aró oinno oinno kessú hátiyar ókkol hóde ítara eriyóre dáiye goi. Yar bade ar kessú dhoilla bori lamba cura leikké de asé. Yar bade aró hóde 50 zon, 52 zon hásé hásé hóde ítara Bormar kúltu endilla Bangladecor kúle dáiye goi, Bangladecor kúle dáiye goi de ítarare Bangladecor hókumotor torfóttu dóijje. Inor babote de onora hoi faro ya. Te hár inor babote lamba cura furi kissá bout kessú hoiyé de asé, buijjó niya? Yar bade ar Mog bagi ókkolor torfóttu ítara zin niki sai saman seng gorí faijjé de asé ARA r, inor hóde fotó yó diyé, zin niki eçé tuáñra sai faribá, en hoiyóre, añí onorare foila zin niki dahái de asé eriya, ARA r Nobi Husonor hátiyar dóijje de íba, iyo Nobi Husonor yunifom, yar bade ar só hátta bodda bodda hátiyar ókkol asé, ódde guli ókkol, te inor añí fotó no dahái eçé. Te ar dhíkatu Mog bagi ókkole Arkanor mazé Mongdu Bosudongore kobza goijjé hoilé Mog bagir zedún sai saman ókkol asíl Bangladecóttu gólede hísabe, zin niki smuggler ókkol asé de asé, ítarare yó Bangladecor hókumotor torfóttu fottí din dórer. Endilla goto haili ekkán hóbor nelai de motabek Bangladecor hókumotor torfóttu 11 hásé hásé musolman smuggler ókkolore dóijje, zetará niki endilla gair kanuni sai saman ókkol endilla Bangladecor kúltu loiyóre Arkanor uzu endilla Mog bagi ókkololla foóñsar de thaimor mazé Bangladecor hókumotor torfóttu dóijje, ar ítarare dóijje de goto foóru Januarir 17 tarikor din ratiya, goto haliya 18 tarikor din Januarir endilla Bangladec border guard fulicor torfóttu social media mazé elan goijjé de motabek zana giyé. Te yar bade endilla ítara zin niki sai saman ókkol asé de asé, in dhoilla borilla fottí din hoóde endilla ariya Mog bagi ókkolor torfóttu dhoilla borilla zin niki estemal ar daily use goréde sai saman ókkol asé dhoilla borilla in eriya, buzí faijjó né? Te mesalor toror hoito saden hoilé goto hailla foóru dóijje de eçé bútore añra asé bóle, hána sis ókkol bade dizel endilla dhoilla borilla asé. Yar bade yiántu ódode Januarir 15 tarikor din ódode endilla 10 zon hásé hásé smuggler ókkolore ódode Mog bagilla sai saman ókkol loiya de endilla Bangladec Bangladec border guard fulicor torfóttu dóijjil de asé, zetará niki gair kanuni Mog bagir ikká loi zadde endilla ar ya. Yar baade ar dhíka tó de, Bangladecor hókumotor torfóttu elan goijjé de fúinno, zibá niki Mog bagi asé de asé, ibá uggwá Mog terrorist group, ítarare añára sóiyi official hókumote no mani, mani yar baade official army ye no mani, ei hísafe ítarar loi añára honó kisimor official lenden sáf bakó no rakí. Buijjó niya? Añárattú ze honó kisimor hotábattára hoó forer, ziyán gorá foribó gorók, yían añára zibá niki Bormar military asé de asé, ítarar loi be gorim de, kiyólla ítarare aijjó foijjonto duniyaiye, ítara zalem óileyo ítarar hókumot hísafe mane de hísafe. Toi yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu ehón officially endilla Bangladec loiyóre business goitté muckil ói giyé goi, business hoddé hoilé ze honó kisimor zorurotor sai saman ókkol eriya, buijjó né, Arkanottú Bangladecor ókkole zaibo, Bangladecor ókkol tó Bormar ókkole aibo, officially endilla kessú no fare. Te hísafe Mog bagi ókkolor ere suru gorí gorí ore Bangladecor tá manúic ókkole ar kessú Rohingya ókkole endilla ítarar zorurotor sai saman ókkol aní de budot bori bori. Te Bangladecor tú ze niki aiyé de asé ítarare Mog bagi ókkole nicár dabai ókkol de tiañr zagar mazé endilla ari. Yar baade ehónor thaimor mazé hoitó sádde hoilé Mog bagi ókkole officially ítarar zorurotor sai saman ókkol Indiyar ókkoltú be aní fare de, Indiyar ókkoltú ítara, mani ki no hoó, officially ókkole loi zaiyó, ókkoltú ókkole aníyo. Buijjó né, aksoriyoto de Indiyar ikká yó de endilla nicár dabai ókkol, uitara sai saman aní dibo, ítara nicár dabai dibo adamuli. Yar baade endilla arekkán hóbor, Bangladecor hókumotor torfóttu uggwá gunda dahait dóijje Rohingya ibá, toi keén óiye de mamala en hoddé hoilé, endilla Bangladecor hókumotor torfóttu endilla uggwá operation solai baade morotfua ítare dóijje, ítar nam bóle Zubair, yáto ítare Kalabasi hoiyóre foriso gorá za. Kiyólla en hoddé hoilé endilla uggwá maiyafua Sumaiya Aktar en hoiyóre, zibáre endilla duwá gunda ókkolor dhaáir mazé guli maramari donor zoriya goto cúkkurbaror din, Sumaiya Aktar hoddé ibá uggwá Bangladeci tá maiyafua cínar mazé guli foronor zoriya maiyafua ibá foron mori giyé goi. Yar baade Bangladecor hókumotor torfóttu ítara ze niki gunda ókkol asé, ítarare search operation goijjé, mani ítarare tuar. Tuaite, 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 tuaite endilla goto haliya foru endilla Januarir 17 tarikor din, ítare dóijje, Kalabasi hoddé ítare. Buzí faijjó né? Kalabasi hoddé ítar bafor nam óilde Nurul Alom. Íte óilde endilla Rohingya refugee camp, ziyán niki Musoni hoddé asé, Musoni mazé táke de. Yar baade endilla Bangladecor uggwá fulicor boro zibá superintendent, zibár nam óilde Alok Biswas hoiyóre zibá asé, tañr torfóttu hoiyé de, endilla Kalabasi hoddé íte uggwá óilde endilla gunda dahait ókkol zin niki endilla, Bahásora, yar baade Teknafor Atarafor mazé ze niki mura ókkol asé de asé, inor mazé ítara elomor mazé manúic ókkolore aguwa gorí dóri loi zai baade tiañ foicá usul gorí de baijja baijja uwa, kol gorai gorai. E hami inor mazé íte active asé. Dui lombor mazé zin niki dahati gorar mazé yó íte active asé de endilla uggwá member. Har ze no ók, ítare Bangladecor hókumotor torfóttu dóri baade kuthor mazé gosai dil. Kuthottu abar, ziyán, ítar uore mani hókum goron asé de asé saza, yían mani faisala gorí ítare ziyólor mazé foóñsai diya giyé hoiyé. Yar baade baki zin niki member ókkol asé de asé, íte adde, mani ítar fúañti edina maramari dille de, ítarare yó Bangladecor hókumotor torfóttu tuaren hoiyóre zanaiyé. Toi onora hoi faron, hoi no fari yían añí aijja tó dui tin din age buzái dilam, kiyólla maramari diyé de hoi faron né. Endilla uggwá gundar dai, ítara hodún manúic ókkolore, Rohingya de Bangladeci, ítarare Malaysia aníbolla buliyóre, endilla ére murar elaka ókkol asé diya, Teknafor ére rakkíl. Ar uggwá gundar dai ókkole, ze niki, hodún gunda ókkole manúic dóri loi giyé de asé, ítarare basale bolla buliyóre, mani zongolor mazé guli maijjé. Te endilla gunda ókkole, e gunda ókkole ítarare marer, ítara ítarare marer, afos mazé maramari onor zoriya Sumaiya Aktar hoddé ibá uggwá Bangladeci tá maiyafua, ibá ítarar bírar mazé, góror mazé bar, mani fak dedde ki gorer hoiyé. Te ére asir mazé íbar gar mazé zai cína sai foijjé goi de, endilla mazé maiyafua íbar moot óiye de, buijjó niya? Yar baade endilla last ottu arekkán Mogor media ókkolor propaganda endilla dagabaz hóbor ekkána. Te yián hóbor óilde hondilla yián hoddé hoilé añárar Bangladec ade Bormar border elakar kúrar nombor 50, 5 nombor zibá asé, yiánor mazé endilla goto haliya binna 10 baijjé de tunor mazé, endilla hodún manúic zin niki Murung ókkol, buijjó niya, ancto zon. Endilla ancto zon, inore endilla Musolmanor sodor óinna awam pablik ókkol adde, endilla ar kessú hátiyar dóriya ókkole ítarare maijjé en hoiyóre Mogor media ókkolor mazé leikké. Ítarar nam geram lamba goríyore eçé hoiyé de asé, yá buzí faijjó niya. Ekzon añí nam no dóriyoré sirif boc hoóir, ekzon 52 bosóijja, ekzon 50 bosóijja, 27 bosóijja, 30, 50, 27, 30, 40. Buijjó né, endilla 8 zon. Te 8 zon íinoré endilla hodún musolman ókkole ítararé maijjé en hoiyóre zanaiyé. Te kiyólla maijjé de en hoddé hoilé Mogor midiya ókkole hoiyé de motafe ziín niki anctowá murunge fiça háiye de asé, ítara bóle hodún Bangladecíta musolman ókkole eçe gula sur goittó giyé ítarar baganor mazé. Mani Januarir 17 tarikor din eriya, buijjó né? Te gula sur goittó giyé de eçe ítara ítararé mana goijjé, mani tuáñra zogói neeli zogói, ki ki hoiyé hone hobo. Te ei hísabe Bangladecíta manúic ókkole murung 8 zon iínoré maijjé de, beca beci mari gali gori felaiyé, hospitalor mazé foóñsai diya báiye en hoiyóre hoiyé. Buijjó né, zetarattú doda maloiyóre hátiyar loi azza fazza maijjé en hoiyé. Er kessú Mogor midiya ókkole hoiyé de Bangladecíta manúic ókkole Bangladecíta hátiyar dóre maijjé en hoiyé. Ar kessúye ar dagabas midiya ókkole fottí ekkán hotá ARSAr uore tuli de dua, nodile no fare deri, Bangladecor mamela íinoré ARSAr uore tuli diye, ARSAr uore, ARAr uore tuli diye dehá zar. Te yar bade ziín niki hodún murung fiça háiye de asé 8 zon, ítararé foron endilla ziyán niki Alipodomor hospital asé de asé, yíanor mazé dabai goríbolla buliyóre foóñsai diya giyé en hoiyé. Ar ziín niki endilla Bangladec ade Bormar bordar elakar mazé, murar elakar mazé murung ókkol asé de asé, ítara hoóde dhoilla borilla ocánti perecanir, endilla hoóde dhoilla borilla perecanir samana gora forer, buijjó niya? E dhoilla borilla lamba cura fori giyé beci hoiyé de asé. Ehón hotá óilo de Mogor beci midiyar mazé Bangladec ten hoiyé ar kessú dagabas midiya ókkole Rohingyar hátiyar dóri ar fiçar uore tuli diye. Lekin e hotágan konform óiye de ki, e mamela íin honó Rohingya loiyóre, Rohingyar hátiyar dóri loi honó baza nai. E murung loiyóre Bangladeci ókkolor dormiyanor mazé óiye. Toi lekin ehón Bangladecor honó midiyar mazé aijjó íin lekí de luwat fa no za. Lekin hotá yían uwa kessú ide giyén hoddé hoilé maramari óileyo ki murung ókkolor hosurir zoriya tará fiça háiye de, yáto naki Bangladecíta ókkole uwa ki gula sur goittó giyé de yíanolla mani honó wajjar zoriya óiye de. Toi Bangladecor midiyar torfóttu zodi nelai de den hoilé e thaimor mazé íinoré biccác gora za de. Mogor honó midiyar honókkan hóbororé cótkara 99 percent biccác gorí no fare, sirif 1 percent biccác goillé yó. Kiyólla ítara bodda bodda dagabas, dukabas ókkol. Ítara cóñço cóñço Rohingyar, yáto Rohingyar hátiyar dóroiyar, yáto Bangladecíta maincór, yáto Bangladecor hókumotor cóñço cóñço ekkán aiforodde beci bodda bodda gorí, noiya noiya goríyoré duniyar muúntu tulí dóre, Bangladecor adde Rohingya koumor nam hóraf goríbolla. Buijjó niya? Toi Mogor midiya ziín asé íin Rohingyar adde Rohingyar hátiyar dóroiyar ducmon de no. Bangladecíta adde Bangladecor hókumotor ducmon Mog bagi ókkol, yáto Mogor midiya ókkol ziín niki asé. Buijjó niya? Toi onora zetará social midiyare follow goró, yáto social midiyat hóbora hori fori buzí zano, ítara buzíba Mogor activity dekíle.